Чэримэ фэдэ кӏалэ сэ сэ мары илъэс тӏоиплӏырэ щэм ситышъ, Чэримэ фэдэ кӏалэ сэ личнэу къашӏэрэп. ӏэпыӏэгъоу чылэм фэхъу, зэрэфэхъугъэр къэпӏон плъэкӏытэп. Афэдэу щыт. Чылэмкӏэ фалъэгъутэу, уиадыгэкӏэ фалъэгъутмэ, зыми улъыхъужьынэу щытыгъэп. Нахь дэгъу умыгъотынэу кӏэлэ дэгъугъ. Гукӏэгъушхо хэлъыгъ. Уеуалӏэмэ, узеулӏа къыпфигъэцэкӏэнэу чэщ чъыемышӏу уаурикӏытыгъап. Джэджэхьаблэ щыщхэу Хъут Шъалихьэрэ Хьаджэкъызэрэ яунагъо минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ щырэ илъэсым Чэримэ къихъухьагъ. Чэримэ фэдэу цӏыфхэм лъытэныгъэ фашӏэу мы унагъом къихъухьагъэхэм ащыщ Адыгэ хэкум иапэрэ секретарищтыгъэу Хъут Маличи. Лъэхъанэу къызхэхъухьагъэхэр лъэхъан къиныгъэх. Революцие ужым къэралыгъуакӏэм игъэпсынрэ нэужым Хэгъэгу зэошхом иилъэсхэмрэ. Ятэу Шъалихьи псынкӏэу дунаим ехыжьыгъагъ. Ау агу агъэкӏодыгъэп, шӏэныгъэ зэрагъэгъотыным, гъэсагъэ хъунхэм пылъыгъэх. Чэримэ гурыт еджапӏэр къымыухызэ къулыкъур ыхьынэу армэм ащэгъагъ. Ащ илъэсиплӏырэ къызэт ужым гурыт еджапӏэм ипащэщтыгъэу Джармэкъо Нухьэ елъэӏуи, илъэс пчъагъэкӏэ ежь нахьыкӏэхэм ахэсэу ябгъунэрэ япшӏэнэрэ классхэр къыухыжьыгъагъэх. Апшъэрэ гъэсэныгъэ зэригъэгъотынэу мурад зыфигъэуцужьыгъагъ. Зыдеджэщтхэр илъэс бэкӏэ нахьыкӏэхэми ащ пае къыгъэнагъэп, имурад къыздигъэхъугъ. Чылэм дэсхэмэ къахэкӏых нахь ягупшысэ чыжьэу, ар къызэдаубытэу чылэм щыщхэр, гумэкӏэу яӏэр чылэм дэгъоу яӏэри пащэ фэхъухэу, пэщэныгъэ тхьамэтэ ӏофэу чылэр зыӏэ илъхэрап зыфасӏо. Ау къахэкӏы цӏыфмэ джа фэдэкӏэ гумэкӏхэр яӏэу щысэтехыпӏэ. уфэхъунэу. Джащ фэдагъ Хъут Чэримэ. Ары, цӏыфхэр зэкӏэ зэфэдэп. Хэушъхьафыкӏыгъэхэу лъэныкъо горэмкӏэ анахь къахэщхэри щыӏэх. Хъут Чэримэ икъоджэгъухэм, иӏахьылхэм къызэрашӏэжьырэр гукӏэгъуныгъэ ин хэлъэу, сыдигъо утефагъэми, уищыкӏагъэмкӏэ ӏэпыӏэгъу къыпфэхъоу щытыгъэу ары. Къуаджэми, районми ащыпсэухэу шъузабэхэм е язакъоу къэнэгъэ нэжъ-ӏужъхэр щыгъупшэщтыгъэхэп, ынаӏэ атыригъэтыщтыгъ. Нахьыбэу мый нахьи нахь лъэшэу уважать зыщашӏыгъэр, шӏу зыщалъэгъутыгъэр Пэнэжьыкъуай ары. Пэнэжьыкъуай ӏоф зыщишӏэтыгъэр ары. И нэфэшъхьаф чылэ укӏонышъ, о уиемэ анахь лъэшэу зыкъябгъэштэн зыхъукӏэ, ари лъым хэлъэу къыбдэхъун фае нахькӏэ, просто так зыми зи къыфишӏэн лъэкӏытэп. Ежь джар хэлъэу цӏыфмэ зыкъаригъаштэтыгъэ, шӏу заригъэлъэгъутыгъэ. Ежьи лӏэужыгъокӏэ зэкӏакӏо иӏап, цӏыфмэ анахь иамал иамалы елъытыгъэу ишӏуагъэ заригъэкӏытым постоянно ыуж итытыгъ. Сэ бэрэ сеуалӏэу къыхэкӏыгъ, даже сигараж щэлъ шиферыр джара къысэзытыгъа моджэ Пэнэжьыкъуае сельхозтехникым зэкӏом сымыгъотэу Инэмэ сыкъэкӏыжьызэрэ сыкъыдэкӏожьын фае хъугъэ Пэнэжьыкъуаерэ Джэджэхьаблэ азыфагу. Тэукъожьэ уизеум, кӏо мыры мыры сэ осытба? Ай пэолъаӏуа? Пчэдыжь къежьэ садыжь къыухь. Ащ ышӏагъэм фэдэу ышӏагъэу кӏалэ зи дэкӏыгъэп, джаущтэу лъэшэу чылэм деӏагъ. Унэ зышӏырэм апэ дэдэ имашинэхэр итэу. Ма сэ сэ сшъхьэ сӏуплъэкӏэ, например, 77 году унэ тшӏы зэхъум, Кӏуахищкӏамкӏэ машинэ даже сади къыгъакӏуишъ, соми сӏаригъэхыгъэп, сӏихыгъэп джи Нижнебаканскэ агъакӏуи пушонкэ сэ къысфищагъ. Джа фэдэ джа фэдэзэ бэ ышӏагъэр, бэ дэд. Тигъунэгъу нэнэ цӏыкӏу илӏыжъ дунаир ыхъожьыгъакӏэу, илъэси мыхъугъэу изакъоу иунэ исыгъ. Ти изакъоу унэм имылъыным пай гъолъыжьакӏо сэ сянэ сигъэкӏожьыщтыгъ. Тыкӏожьыгъ. Тыкӏожьи, тӏэкӏурэ тыщыси, а нынэ ыӏуагъ, ай сигуап, тыгъолъыжьын арыба ыӏуагъэти, дэгъу сӏуи, остыгъэри дгъэкӏуаси тыгъолъыжьыгъ. Тыгъолъыжьыгъэу моу тыхэчъыен зыщытӏотым, пчъэм зыгорэ къытео. Тиныо цӏыкӏор шъэбэ цӏыкӏоу щытыгъ. Ал! Бисмилахь рахьмани рахьим, хэт къытеорэ ыӏуи, пчъэм кӏуи къыӏуихи, сэ пӏэм сыхэлъ. Ытӏанэ зыгорэ макъэ зэхэсэхы, хъулъфыгъэ макъэ. Нанэм имакъэ, Ал ары гущэ ара ыӏозэ зыгорэ, а тхьауегъэпсэу, а сикӏал, а сикӏал, непэ фэдэ мафэм сыдэущтэу угу сыкъэкӏыгъ, зыгорэхэр еӏо. Етӏанэ къихьажьыгъ ныор. Къихьажьи, ащыгъум пакетэп зэрахьэтыгъэр. Сеткэ хъагъэр ары. Джа сеткэ хъагъэм гъэзетым кӏоцӏыщыхьагъэу, ӏэшӏу-ӏушӏухэр илъэу ныо цӏыкӏум къырихьи, пӏэкӏорым хэтӏысхьи, кокӏи рилъхьи мы фэдэу гъыгъэ. Ащ мэхьанэшхо иӏ. Иӏахьылыгъэп а ныор. Ау джа ныом джыри илъэс мыхъугъэу бэмышӏэу илӏыжъ зэрэщымыӏэжьыр, а ныом ыгу цӏыкӏу зэрэхъурэ джыдэдэм къыгурыӏуи, джа иунагъом, а ныом изакъоп ар зыфэгушӏуа, джащ фэдэ шэн хэлъыгъ Чэримэ. Къышӏэщтыгъ сымаджэр, зыгу цӏыкӏур, джахэмэ уалъыкӏо-уалъыплъэмэ псапэ агу къэуӏэты, ар сыд зымыуасэр? Хъут Чэримэ иӏофшӏэгъу илъэсхэр колхозэу Октябрь зыфиӏорэм щыригъэжьэгъагъэх. А лъэхъаным Брюховецкэ дэт мэкъумэщ техникумым щеджэщтыгъэ. Нэужым мэкъумэщ институтэу Краснодар дэтри къыухыгъагъ. Лъэхъанхэр къиныгъэхэми, къэралыгъом зыкъиӏэтыжьыным пае тыдрэ чӏыпӏи псэуалъэхэр щашӏыщтыгъэх, къуаджэхэм былымэхъо ыкӏи чэтэхъо фермэхэр, къалэхэм завод-фабрикхэр ащагъэуцущтыгъэх. Значительное место в сельском хозяйстве Адыгеи занимает птицеводство. Издавна разводят адыгейцы индеек. Сейчас в каждом колхозе своя птицеферма. Джа илъэсхэм лэжьакӏохэм агъэфедэщтыгъэхэу тракторхэм, машинэхэм, нэужым псэолъэшӏыпхъэхэм ягупчэу Пэнэжьыкъуае дэтыщтыгъэм Хъут Чэримэ итхьамэтагъ. Хъызмэтшӏапӏэхэм, колхозхэм ягъусэхэу къоджэдэсхэми япсэукӏэ нахьышӏу зэрэпшӏын фаер Чэримэ къыгурыӏощтыгъ. Ащ паен фай хэти ӏэпыӏэгъу зыкӏыфэхъущтыгъэр. Чэримэ фэдэу ащ иӏэшӏагъэхэм, ицӏыф шӏыкӏагъэ, изекӏокӏагъэ, цӏыфхэм зэрафыщытыгъэр, цӏыфхэм зыкъыкӏызыфакъудыищтыгъэр, гужьдэгъэкӏыгъо зыкӏафэхъущтыгъэр къызыпӏокӏэ, Щысэтехыпӏэ афэхъущт тиныбжьыкӏэхэм, тисабыйхэм. Чэримэ ишъхьэгъусэу Мирэ ӏэпыӏэгъу фэмыхъущтыгъэу дыримыгъаштэщтыгъэмэ, ащ фэдизэу цӏыфхэмкӏэ гущыкӏоу, итхьэмэтэ ӏэнатӏэри дэгъоу ымыгъэцэкӏэныгъэнкӏи мэхъу. Сыдигъо яунэ пчъэӏупэ хэт ӏухьагъэми, нэшӏо-гушӏоу апэгъокӏыщтыгъэ, ригъэблагъэщтыгъэх. Сянэ сятэ хъупхъэу кӏыгъоу, гъунэгъу чылэ илъэсыбэрэ ӏоф щишӏагъ. Ар нахьыжьэу икӏын фэягъ ӏофшӏэ ренэу пчэдыжьым жьэу зыщелъэтри хьазырэу, икӏэсэ къалмэкъщаири стырэу тетэу, чэташъхьэ техыгъэри къыготэу, хьалыгъури гъэжъагъэу, джа фэдэу ӏанэм зэкӏэ тетэу пчэдыжьышхэ ышӏымэ, джа фэдэу сятэ псынкӏэу-псынкӏэу дэкӏэу ары къызэрэтшӏэжьырэр. Тэри нахь нахьыжъ тыкъэхъуи, нахь къыдгурыӏори нахьыбэ хъугъэу, цӏыфмэ бэ дэдэрэ къытаӏожьэу хъугъэ. Шъуятэ чӏыпӏэ зэшъу тырищыгъ, шъуятэ ишӏогъэшхо къытэкӏыгъагъ, мары къызэрэддеӏэгъэ шӏыкӏэр. Аӏозэ бэрэ къытфаӏотэжьэу хъугъэ. Ежьыр, шъуятэ ыгъэшӏагъэ мэкӏэ дэдэми, идэхэшӏэгъабэ къыгъэнагъ, шъушӏэнэу тыфай, аӏоу бэрэ цӏыфмэ къытфаӏуатэу хъугъэ. Чэримэ ипхъорэлъфхэм ятэжъ къамылъэгъужьыгъэми, ищыӏэныгъэ гъогу зыфэдагъэмрэ ицӏыфышӏугъэрэ ашӏэ. Непэ ахэр ятэжъ рэгушхох ыкӏи ящысэтехыпӏ. Тятэ лъэшэу тырэгушхо. Щысэтехыпӏэу ренэу тиӏагъ. Тиӏэт, тыгуи илъыт тэпсауфэ. Непэ сятэ зыгу къэкӏыжьыгъэмэ зэкӏэмэ тхьашъуегъэпсэу ясэӏо.